croeso i'r llwyfan i Wendy, Elen a Llinos, gan nhw gyflwyno hynna'n yn y munud, ond yma bore yma i drafod sut i geisio o leia dod â digartrefedd i ben. A tra da ni'n ista fan hyn, ac falle wedi cerdded drwy'r heulwen braf yn Llandudno bore yma, mae yna broblema mawr yn y sir yma, sydd falle yn guddiedig i ran fwyaf ohono ni. Mae'r argyfwng costa byw yn creu trafferthion mawr i nifer o deuluoedd, ac mae digartrefedd yn uchel yn y sir yma. Yng Nghymru, mae digartrefedd ar ei lefel ucha erioed. Ar ei lefel ucha erioed. Mae'n anodd coelio. Yma yn Sir Conwy ar ddiwedd llynedd, roedd yna 604 o unigolion mewn llety dros dro, oherwydd heb fod mewn llety dros dro fyddan nhw'n wynebu digartrefedd. O'r 604 o'r unigolion yma, roedd yna 178 ohonyn nhw yn blant o dan 16 oed. Ac o'r 178 yna, oedd yna 25 o'r plant mewn llety gwely a brecwast. Rwan, ar y llaw arall, yn yr un cyfnod, mi oedd yna 1,473 o ail gartrefi yng Nghonwy. Tai sydd yn wag am y rhan fwyaf o'r flwyddyn. Dyna'r ddau eitha yn y sefyllfa. Ac mae'r argyfwng tai yn arwydd clir o anghyfartaledd dwfn a strwythurol sy'n nodwedd o'r Gymru fodern. Anghydraddoldeb ac anghyfiawnder mae Plaid Cymru, wrth gwrs, yn benderfynol o fynd i'r afal ag o. Felly fydd y sesiwn yma bore yma yn trafod digartrefedd ac yn trafod y datrysiadau posib sydd angen i rhoi ar waith. A felly dwi'n mynd i ofyn yn gyntaf i Wendy Reardon o Sefydliad Bevan i drafod y gwaith da chi fel sefydliad wedi bod yn wneud ar yr argyfwng tai, a be ydy'r canfyddiadau da chi wedi i canfod yn ddiweddar. Cyn hynny, falle na i jyst gofyn i chi gyflwyno hynna'n y dair ohonoch chi, a wedyn ddod ni nôl at Wendy. Wendy did yn dwi. Dysgwyr Cymraeg dwi, felly rhaid i mi siarad yn Saesneg heddiw. I'm the Senior Research and Policy Officer at the Bevan Foundation. Diolch. Dwi'n siŵr os ydy'r microffon yna'n gweithio. Un fi? Elen? Credu bore. Bore da. Elen Grantham ydw i. Dwi'n gweithio i Shelter Cymru. Dwi'n canolbwyntio ar y polisïau i wneud gyda'r sector renti preifat gyda Shelter Cymru. A Llinos, da ni'n nabod Llinos, wrth gwrs? Ie, Llinos Medi, aelod seneddol Ynys Môn, ond yn gyn arweinydd cyngor Ynys Môn a chyfrifoldebau tai yn amlwg fan'na. Iawn, felly dwi'n meddwl bod gennych chi microffon gwahanol wan, Wendy. Da chi am drio hwnna. Sefydliad Bevan, wrth gwrs, yn gwneud gwaith aruthrol o bwysig yn y maes tai yn gyffredinol, ond yn maes digartrefedd yn benodol mae Wendy yn gweithio. Soniwch wrthyn ni am y gwaith da chi wedi bod yn gwneud yn ddiweddar. So, thank you. I love the tech when it doesn't work. It's a great way of kind of just quelling the nerves when you're on stage, isn't it? I've been at the Bevan Foundation for 12 months now, doing a lot more work in the housing sphere. You've seen that there have been previous housing reports from us. We do lots of work around poverty, inequality, and it's really nice to kind of frame our housing crisis in that way as well. So one stat to throw at you that from some research we did last year is that 1 in 10 people in Wales are likely to need to move in the next 6 months due to affordability, repair issues, or facing evictions, being asked to leave by the private sector landlord. And one thing I wanted to say is our housing crisis is kind of hitting every corner of our housing market. Every tenure, from owner-occupiers seeing huge increases in their mortgage payments on a monthly basis, to private sector rents going up,
you'll see our previous work has been around local housing allowance and the shortfall between the benefits that you can get towards helping you when you're renting privately and private sector rents. Those reports were actually done before rents started to soar even further. We heard yesterday from Shelter Cymru in one of the sessions we did about rents going from £850 a month to well over £1,000 overnight. And how do you plan for that when actually everything else around you, food, petrol, everything is just increasing? What we're doing more work on now is actually the shortage of social homes in the system as well. If we talk about the wonderful right to buy, and I don't want to get political in this sphere at all, but we've looked at what our social housing stock looked like in 1981 before the right to buy kicked in. And at that point, there were 33 social homes for every 100 households in Wales. So about a third of the population will be living in a social home. Now that figure across Wales is 18 for every 100 households. And figures are much, much smaller. In local authority areas such as Conwy and also Ceredigion, we have very big regional differences in the number of social homes we have available. The main message I wanted to say is that actually homelessness used to be over there. It used to be something we talked about that people over there were experiencing. It is becoming closer and closer. A colleague of mine talks about how her son in high school, his best friends are living in temporary accommodation. It's our cousins, it's our hairdressers, it's even our people working in homelessness services who might be affected. There are people having to contact the local authority for assistance who've never needed that before because they haven't got that power in the housing market to go and find their own home because of the affordability issues and the lack of suitable accommodation. I think that's it for now. I'm not going to talk about temporary accommodation because I think I'll be stealing Ellen's thunder. Okay, Ellen? Fi credu'r sialens fwyaf sydd gyda ni ar hyn o bryd yw yn fras y niferoedd o bobl sy'n gwynebu digartrefedd yng Nghymru ar hyn o bryd. Fydd y chreuais i'n ngyrfa i yn y sector tai dros 20 mlynedd yn ôl. MSc yn housing yn Prifysgol Caerdydd a wedyn ni fel gweithio gyda Cymdeithas Tai Cantref. A wnes I byth dychmygu 20 mlynedd yn ôl bydden ni yn gwynebu'r sefyllfa un ni'n gwynebu nawr. A dwi'n gwybod bod y bobl yn ni'n gweithio gyda nhw pryd hynny byth wedi dychmygu'r sefyllfa yma chwaith. Achos ni wedi trafod e drosto, chymod. Mae gyda ni 11,000 o bobl yng Nghymru ar hyn o bryd yn byw mewn llety dros dro. A mae hynny'n cynnwys 3,000 o blant. Wedodd rhywun ddoe, wedodd Debbie yn crisis y dweud y gwir. Nath hi wneud comparison y dweud, mae'r 20,000 na yn digon I llanw'r motorpoint yr una yng Nghaerdydd. A mae eisiau cofio, mae pob un yn bwrw'r ffrigurau yma mas o hyd, ond mae pob un o'r rheina yn berson ac yn byw yn y llety dros drona reit nawr. 3,000 o blant, right? Mae'n plentyn ni a lan i'r uwchradd nôl yn mis Medi. 500 o blant sydd yn yr ysgol uwchradd hynny. Mae 3,000 o blant yr un peth a pob un disgybl yn yr ysgol honno yn ddigartref, yn byw mewn llety dros dro 6 gwaith drosto. 11,000. O'n i'n treol meddwl beth mae 11,000 o bobl yn edrych fel. So quick look ar yn ffôn I bore yma. Beth, chymod, faint o bobl sy'n byw fan hyn a fan draw yn dyfa, tra bod fi'n yfed yn hoffi. Mae yn ôl ystadegau y census diwetha, mae 11,000 yn mwy na beth yw holl poblogedd tref Llambed, Aberteifi, Llandysul, Aberaeron a Thregaron. Dwi'n dod o Ceredigion gyda'r llaw. Ond heblaw am Aberystwyth, chymod y tref fawr, holl trefi'r sir, mae yna fwy o bobl yng Nghymru yn byw mewn llety dros dro reit nawr na pawb sy'n byw yn y trefi yna. Dwi'n gweld yn eitha shocking a dweud y gwir. A fel wedes I, dwi wedi gweithio yn y sector ers amser hir. Nôl yn Medi 2019, roedd yna 2,307 o bobl yn byw mewn llety dros dro.
Felly mewn ychydig dros 5 mlynedd, ni wedi gweld y niferoedd yna yn cynyddu dros 9,000. Mae'r broblem o digartrefedd wrth gwrs yn mynd llawer pellach na'r rhai sydd yn byw yn llety dros dro, yn styc yn llety dros dro. Mae yna miloedd ar filoedd o bobl ar rhestrau aros tai reit ar draws Cymru, ym mhob sir, yn desbryd am gartref, gartref maen nhw'n gallu fforddio a gallu aros ynddo. Mae yna hefyd y holl bobl sy'n ddigartref, dyn ni ddim yn gwybod yn byty beth ni'n galw'r hidden homelessness. Y bobl sydd heb rhoi enw nhw lawr ar y rhestr aros. Y bobl sydd yn sofa surfing neu maen nhw'n aros fan hyn at fan draw gyda teulu. Felly mae rhyw garafan, static carafan yn rhywle. Mae lot o hynny mewn mlaen yn byty'r lle hefyd. Dyn ni ddim yn hollol siŵr faint o bobl sydd wir yn ddigartref yng Nghymru. Ni dim ond yn gweld y tip o'r iceberg mewn ffordd yn yr ystadegau yma. Mae'r galw am wasanaethau Shelter Cymru yn cynyddu o hyd. Yn y flwyddyn diwethaf, wnaethon ni helpu dros 21,000 o bobl trwy'n gwasanaethau cyngor a chymorth, a hyn yn cynnwys 6,000 o blant. Mae'r ffigurau yma, y ffigurau digartrefedd, maen nhw'n erchyll. Maen nhw'n codi ofan arna i a dweud y gwir. A jyst cofiwch, mae pob un o'n nhw yn berson. Lycen ni ganolbwyntio'r trafodaeth yma yn hytrach na ar y gwasanaethau ni'n ddarparu, ond ar y bobl i ni'n helpu, a'r fath o profiadau maen nhw'n cael yn byw mewn llety dros dro. So mae pob math o resymau pam bod rhywun yn mynd o lan yn ddigartref. A maen nhw'n resymau eang, a mae sefyllfa pawb yn eitha unigryw mewn ffordd, ond yr un peth sydd yn common gyda hyn, y gwreiddyn y broblem yw, ni'n byw gyda dysfunctional housing market. Dyna yw'r broblem. Nag yw'r ffordd mae bobl yn byw, dewis byw, nag yn rhywbeth maen nhw'n wneud neu ffili wneud, dyma yw gwreiddyn y broblem, a mae fe allan o control y bobl sydd yn dioddef. A diffyg cartrefi addas a fforddiadwy hefyd wrth gwrs. Mae'r argyfwng costau byw, cost of living crisis, mae hynny wedi bod yn catalyst mowr. Ni'n gweld llawer mwy o bobl yn dod i Shelter Cymru am help. Bobl sy'n gweithio llawn amser. Bobl mewn swyddi da. Dim y fath o bobl byddech chi'n meddwl bydden angen ein gwasanaethau ni a dweud y gwir. Blynyddoedd nôl na bydden nhw wedi. Fel oedd Wendy'n dweud, chi'n bod, maen nhw bobl i ni'n nabod. Maen nhw'n bobl sydd yn rhedeg ein gwasanaethau ni, chi'n bod. Gweld athrawon, nyrsys, key workers, y bobl sy'n torri'n gwallt ni. Garantid i ni gyd yn nabod rhywun sydd ar risg o ddigartrefedd. Mae'r profiad o fod yn ddigartref yn un hollol erchyll, a mae cael eich rhoi mewn llety dros dro yn un sy'n teimlo'n dehumanising iawn, dwi'n credu, i'r rhan fwyaf o bobl. A pam ni'n siarad am llety dros dro, dyw e ddim y fath o bethau ni'n gweld yn y papurau, chymod yn y red tops, mae pawb living it up yn y 5-star hotels ma, neu 4-star, neu 3, neu beth bynnag yw e. Dim na beth ni'n siarad yn byty fan hyn. Ni'n dibynnu llawer, mae rhan fwyaf o'r temporary housing ma, gwely a brecwast dyn nhw, neu gwestai, a dyn nhw ddim yn gwestai neis. Chi'n gwybod, maen nhw yn aml ar ochr y sort of y motorway. Chi'n gwybod, mae rai bobl gyda chi car i ddod mewn, car i ddod mas, a dim byd i gael yna, ond y gwesti, rhywle i gael petrol am y car sydd ddim gyda chi, a chi'n dibynnu wedyn ni ar bita yn y llefydd, chi'n bod, sydd yn clwm i'r motorway service station. Chi jyst yn stuck na. Mae'r term llety dros dro yn, mae hynny'n misleading iawn. Yn credu bod e mor agos i fake news, a gallech chi gael y gweud y gwir, llety dros dro. Mae rhan fwyaf o bobl yn mynd yn sôn am 6 mis o leia, blwyddyn, 2, ambell waith rhagor. Sdim byd yn dros dro yn byty llety dros dro dyddiau yma. A reality yw, mae bobl yn byw mewn un stafell. Maen nhw'n byw gyda popeth maen nhw'n berchen. So dychmygwch goffod paco pob beth chi angen mewn i bags, mewn i bocs, mewn i beth bynnag, a chi'n goffod mynd ar cwbl. Eich teulu yn grwn i fyw mewn un stafell wely. A mae pob peth
goffo bod fyna gyda chi. Os ydych chi ddim adnoddau i gael i goginio, os ydych chi ddim adnoddau i gael i storio bwyd, dim jyst bod chi ffili goginio fe, chi ffili storio fe. Chi ffili storio moddion, os mae gyda chi moddion sy'n angen bod mewn ffridge. Chymod, sy'n mor ffridge na. Mae lot o bobl, maen nhw'n goffod rhannu ystafell ymolchi, a bathroom. Ni wedi clywed achosion, chi'n gwybod, oedd ni'n siarad â un mam y caseworker yn dweud wrtho ni, oedd 2 blentyn bach gyda hi, a ddi ddim yn teimlo'n ddiogel, oedd y tŷ bach reit lawr y corridor, os oedd hi angen defnyddio'r tŷ bach yn y nos, oedd hi ddim yn teimlo bod e'n digon ddiogel i gadael y plant na yn ei gwely ar ben ei hunain, oedd hi'n goffo codi nhw, dihuno'r plant yn ganol nos, codi nhw a mynd â nhw gyda hi lawr i'r tŷ bach a nôl eto. Nawr, dychmygwch yr effaith mae na'n cael. Dyw'r plant na ddim yn mynd nôl i gysgu, o dwi'n nhw am un peth. Ond yr effaith mae na'n cael ar ei iechyd nhw, ar ei ability nhw i gallu wneud i gwaith ysgol. Mae hynny'n mater arall. Mae plant yn byw mewn un stafell. Siwt maen nhw fod gallu wneud i gwaith ysgol? Siwt maen nhw'n gallu wneud? Plant, chymod, bobl ifanc yn wneud i tygau, yn byw mewn un stafell wely, dim iman i wneud i gwaith. Mae fe'n... Wel, mae'n codi cwilydd arna i, a dweud y gwir, taw dyma yw ein sefyllfa ni. Mae rhai bobl yn rili stryglan i aros yn y llefydd yma, achos maen nhw mor chaotic gallu bod. Mae real cymysg o bobl yn gallu bod mewn llety dros dro. Mae gyda chi teuluodd, mae gyda chi bobl sy'n sengl ac yn y blaen. Mae'r mix yn gallu fod yn eang, a dyw e jyst ddim yn gweithio chwaith yn dyfa. Peth arall mae bobl yn gwynebu yn rhai o'r llefydd yw curfews. Felly, mewn rhai llefydd, mae bobl yn goffo bod mewn yn ei stafelloedd nhw erbyn gwedwch fel 9 o'r gloch y nos neu rhywbeth. A os maen nhw'n breachio hynny, os maen nhw'n gadael, wel, maen nhw'n colli'r hawl i'r llety na wedyn ni. Duty is discharged because they've breached the conditions yn dyfa. A dyw hynny ddim yn siwto. Lot o bobl, mae gyda ni achosion i gael ble o bobl yn gweithio shifts, a maen nhw'n ffili cyrraedd nôl cyn 9 o'r gloch, a maen nhw wedi colli y llety dros dro achos bod nhw ddim nôl erbyn 9 o'r gloch. O gyda ni achos arall i gael mam gi. Oedd wedi colli chartref i, oedd hi'n rentu'n preifat, a oedd y landlord wedi syrfo notis, a bydd rhaid i fynd i fewn y llety dros dro yma am gyfnod hir, oedd e ddim yn dros dro, oedd yn gyfnod hir. Ond oedd hi moyn bod gallu edrych ar ôl i wyres hi, fel oedd hi wastad wedi wneud, dim hawl gyda hi cael yr wyres draw. Felly mae'r system o gyda nhw fel teulu wedi colapso'n llwyr. Y broblem arall gyda llety dros dro yw y suitability. Yn aml, mae bobl yn cael eu gosod llefydd sydd yn bell iawn o ble o'n nhw'n byw yn wreiddiol, sy'n bell o'i ysgolion nhw, mae fe'n bell o'i gwaith nhw, mae fe'n bell o'i teulu, ffrindiau, chymod pob beth sydd gyda nhw, eu gymuned nhw, eu cynefin nhw, maen nhw'n cael eu tynnu wrtho fe. A mae rhai o nhw, dyn nhw ddim jyst yn cael eu tynnu chymod ambell rhai milltirodd, maen nhw'n dod allan o'r sir, maen nhw'n mynd dros y border i Lloegr ambell waith, chymod mae fe mor bell a hynny mae bobl yn cael eu gosod. Mae fe'n gostus iawn. Mae rhedeg hyn yn gostus iawn i Gymru. Roedd bil llety dros dro Cymru llynedd yn 99 miliwn o bunnoedd. Dwi jyst really yn meddwl gallen ni wneud rhywbeth llawer gwell gyda'r arian yna. Fel o'n i'n cyrraedd lan i Llandudno bore ddoe, o'n i'n gwrando i rhin ar y radio, ar Radio Cymru. A nes i wrando ar iddo fe ar y llwyfan ddoe hefyd, wrth gwrs, fel nath pawb arall. A un gair oedd rhin dweud llawer gwaith oedd gobeith. Gair wedodd e sawl gwaith fyna. Wel, i'r bobl sydd heb gartref, dos na ddim llawer o beth. Diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Wyt ti wedi rhoi darlun clir iawn, darlun torcalonus a deud y gwir. A dwi'n meddwl bod i yn bwysig i ni dreulio amser yn dychmygu y math o fywydau mae nifer o'n cydwladwyr ni yn fyw ar hyn o bryd, ar y funud hon, fel mae rei pobl yn byw yn de. Ac ers i fi gael yn ethol i'r Senedd yn 2016, dwi wedi gweld cynnydd yn y gwaith achos sy'n dod drwy'n drws ni yn swyddfa Arfon yn y maes tai.
Mae'r maes iechyd yn dod â lot fawr o broblemau i'n gwaith ni yn dydy, ond mae'r broblemau yn y maes tai wedi cynyddu'n ddirfawr yn y cyfnod dwytha, yn y 10 mlynedd ers i fi fod yn aelod o'r Senedd. Materion o gwmpas pobl ar fin colli i cartra oherwydd bod y rent newydd fynd i fyny'n uchel ofnadwy, neu oherwydd newid yn yr amgylchiadau teuluol. Problemau pobl just yn styc ar restr aros am gartra fforddadwy, cartra cymdeithasol, am flynyddoedd lawer a ddim llawer obaith o fedru cael cartra cymdeithasol. Mae'r problemau yna yn cynyddu. A dwi'n teimlo na dyda ni ddim fel cymdeithas yn rhoi digon o sylw i'r maes yma. A dwi yn benderfynol bod Plaid Cymru yn mynd i fedru tynnu sylw at yr argyfwng tai sydd yn digwydd yn cymunedau ni. A mwy na hynny, gwneud rhywbeth amdano fo hefyd wrth gwrs. Llynos troi at y ti fel aelod seneddol newydd, dwi'n siŵr bod y inbox di'n llenwi fo'r math yma broblemau, ond wrth gwrs fel cynghorydd sir cyn hynny. Wyt ti wedi gweld newid yn y sefyllfa? Do, dwi'n meddwl, yr adag ddoth o fwyaf amlwg oedd yn ystod Covid, achos yn ystod Covid o'r diwedd mi nath y gwleidyddol sylweddoli nad oedden nhw eisiau bobl ar y strydoedd, felly nath nhw newid rheoliadau a gwneud o'n orfodol bod bobl ddim yn cael bod ar y stryd o gwbl, sy'n golygu wedyn mi o'na edrych yn wahanol ar ba fath o lety fysa rhywun yn gallu i roi, nad ydy llety argyfwng yn ddelfrydol, mae o'n lot gwell na bod me efo sleeping bag ar y stryd yn dydy, a dyna yn anffodus, dyna. Mi gychwynodd o fanna, wedyn mi welwyd yn newid i'r ddeddfwriaeth gosod ac rhoi pwysau ar landlords i wneud be ddylia nhw wneud. Does y neb yn deud bod hynny'n anghywir, ond be nath neb ystyried oedd bod yr argyfwng ariannol yn digwydd ar yr un pryd a be ddigwyddodd i inflation. Felly i landlordiad lle oedd na ddisgwyliadau arnyn nhw, be ddigwyddodd oedd bod i gallu nhw i fenthyg hefyd yn lleihau ac os oedd gen nhw morgeisi oedd hynny'n mynd i fyny. Felly mae wedi bod yn greisus sydd wedi dod ar nifer o agweddau ynghyd ar un adag a hefyd pobl yn gallu gwaith ac yn y blaen a'r pobl yna. Dwi'n eistedd yma ac oeddech chdi'n deud y teimlad real na, wel y teimlad real dwi wedi bod ynddo fo. Nath ni orfod llenwi car efo bagiau a mynd i tŷ'n chwaer achos oedd gen ni'n lle fynd. Nath ni orfod llenwi ffurflen digartrefedd tai efo 2 o blant. Felly dydy o ddim yn rhywbeth mae rhywun yn gallu i ddisgrifio i neu pan ti di fyw o, ti'n gwybod be ydy'r ansicrwydd, be ydy'r effaith o ddiogelyd y blant, trio rhoi sefydlogrwydd, peidio cael cyfeiriad. Lle dim yn cyfeiriad i, dwi'n gwybod lle dim cyfeiriad i, achos mae pethau fel yna, mae bod efo meddygfa a hynny, mae yna nifer o agweddau fo. Mi felly ni'n gallu trafod yr her a lle da ni wan. Dwi'n meddwl beth sydd angen yn ei di mewn lle da ni'n mynd. Lle da ni'n mynd fel cymdeithas. A hefyd fe rhaid i gymdeithas fod yn barod i dderbyn tai yn ei cymunedau. Achos be da ni'n cael ydy mae awdurdodau lleol yn rhoi ceisiadau cynllunio i mewn ardaloedd ac oherwydd bod y bobl sydd yn ffodus iawn o fod mewn tŷ yn gwrthwynebu i bobl arall cael tŷ drws nesaf iddyn nhw. Achos bod i golygfa nhw yn bwysicach nad i roi to a dros ben. A weithiau, dyn nhw'n byw o'r ardal yma. Wel, mae'n siŵr bod ni gyd wedi cael profiadau o symud o ardal i ardal yn dydan. Da ni gyd, mae o'n natur dynol, dim pob sy'n aros yn ei gymuned am byth. Mae rhaid i ni fod yn uneiddfed am hyn. A mae yna her arall lle mae y polisi cynllunio yn gallu bod yn heriol. Mae y cyfnod i ddatblygu. Felly pan da ni'n mynd o gwmpas ac yn gwneud anghenion tai, lle fe rwy'n mond yn gymwys am tŷ neu fflat un ystafell, erbyn mae rhywbeth wedi cael ei adeiladu, ella bod nhw'n deulu o 3. Mae nhw'n gymwys am 2 llofft. Ella hyn o'n deulu o 4, mae nhw'n gymwys am 2 llofft. Felly mae polisi a cynllunio, mae'r cyfnod datblygu, a mae anodd iawn mesur beth sydd i angen mewn 3 mlynedd hefyd. Ond mae sicrhau bod yna, a does ddim un atab i hwn. Mae tai cymdeithasol
yn hanfodol bwysig. Mae hefyd rhoi y cyfleon ac un peth o'n i'n falch wrth fod yn arweinydd nathon ni ddefnyddio'r premium oedden ni'n godi ar trethi a ail dau a felly tai gwag. Nathon ni gwneud cynllun i gefnogi prynu hefyd rhannu equity. So oedd gen Cyngor Môn polisi rhannu equity. Ond nathon ni ddim rhoi swm ariannol. Oedden ni'n trafod efo'r unigolion be oedden nhw'n gallu fforddio. A wedyn oedden ni'n gallu negydu be oedd y canran o berchnogaeth oedd gen y Cyngor Sir yn efo. Hefyd mae rent canolraddol yn rhywbeth oedden ni'n drafod hefyd ac yn heriol. Mae eisiau gwneud y siŵr. Ach, dydy pob ddim eisiau prynu. Dydy pob chwaith ddim eisiau bod mewn rent cymdeithasol. Felly mae o, dydy o ddim yn hawdd i'w ddatrys, ond dwi yn erfyn ar gymunedau hefyd i edrych ar pa mae yna geisiadau cynllunio yn dod i'w hardaloedd nhw. Os wyt ti ffodus iawn o gael rhywle i alw'n adra, mae o'n ddyletswydd yna chdi hefyd i roed yr hawl i rwy'n drws nesaf chdi gael galw fo'n adra hefyd. Felly mae'n bwysig bod ni yn mynd a bod yn eiddfed yn y cymunedau yna. Ardderchog, diolch yn fawr iawn i ti Llynos, a diolch am rannu dy brofiad personol di hefyd, achos dwi'n meddwl bod hwnna'n bwerus iawn pan da ni'n clywed profiadau personol, pobl da ni'n nabod yn iawn, bod chdi wedi bod trwy rhywbeth fel yna ac yn medru ddisgrifio fo ac yn medru uniaethu gymaint efo bobl sydd yn cymunedau neu'n wynebu'r un peth, mae hwnna'n bwerus iawn. O ran datrysiadau wan, da ni di dechrau cyffwrdd be sydd angen wneud i ddelio hefo be sydd yn bendant yn un o'r argyfyngau pwysica i ni ddelio efo fo yng Nghymru ar hyn o bryd. Wendy, sut mae Sefydliad Bevan yn gweld wan, be ydy'r datrysiadau? Be ydy'r datrysiadau tymor byr, ond be ddylian ni fod yn anelu ato fo yn y tymor hir? Thank you. So I'm going to do an unshamed plug. Come and see us on our stand. This is kind of, I wish it was as easy, the solutions, as actually just writing it down in a document. We've been working a lot with Shelter Cymru, evidencing how bad temporary accommodation is. One of the things we've realised is actually the revolving door in and out of temporary accommodation. Because the situation of living in it can be so difficult, a lot of people, I won't say make the decision, but feel that they have to take up other options like sofa surfing or, even we talk about in the report reoffending or going back to an abusive relationship, or because actually living in that limbo for such an amount of time is just not sustainable. What we make the point of is that actually a social home is the only way that somebody has that stability and certainty to move forward and rebuild their lives. So in 2014 we had a change in the homeless legislation that said that a local authority's duty could be discharged into the private rented sector. Really, that was admitting that we don't have enough social homes for the number of people that need homes. So we were using the private rented sector to prop up what we needed. But since then, we've had greater regulation of the private rented sector, turmoil in terms of how universal credit is paid and everything else. But we've put more vulnerable, low-income households into the private rented sector and never really worked out what the private rented sector is for, apart from it has grown to kind of fill that gap. So our focus on solutions is very much about how do we get more social homes built? Because just at the time that we need them, you wouldn't believe how difficult it is to build them and deliver them, and the number of conflicting policies that are getting in the way. You mentioned the planning system. That is just one small bit. First of all, we talk about making better use of the ones that we've got. I'm going to try not to get too technical in all of this. The right to buy has been abolished, but we are still seeing social homes being sold. That's because current policies are putting huge expectations on social landlords in terms of the standard of properties. All properties need to meet EPC-C by 2030, with aspirations actually for the whole stock to be EPC-A and zero carbon. The money that needs to go into that, and actually some associations are having to make difficult decisions to dispose of individual properties because they're too expensive to deliver. But how do you explain selling off a social home to somebody that was staying in the Travelodge last night, or even has been staying in the Travelodge the last 6 months? So we argue that there's lots of talk around the 20,000 homes target, but actually there are policies that are actually making us lose homes at the moment. So stop that.
Yes, stop that as a start. Very little regulation of it as well, but please don't get me into that too much. Also about right-sizing the social homes that we have around tenants' aspirations and needs. It's very difficult because a home is your home, it's your home for life. However, there are considerable numbers of spare bedrooms within our social housing stock. Rather than going along and saying, you must move, isn't it about those pragmatic discussions about what do we need to build to what would somebody actually like to downsize into, and are we building the right things? One thing that we have a huge shortage of is actually one-bedroom homes in our social housing stock. So actually somebody who's been affected by the bedroom tax, their options to actually downsize are very, very small, because particularly across North Wales, if you think of social housing, your typical social house is a lovely 3-bedroom family home rather than anything that's 1 bed or 2 bed. So we talk about making best use of what we've got, first of all, then making sure what we've got goes to the people that need it most. Reviewing how properties are let. It came up, we've got some new homelessness legislation coming, and there was a session yesterday that Cymorth and Crisis ran. We see quite considerable inconsistencies across social landlords in the number of applicants they rehouse who have been through the homelessness route. So just looking at having that consistency going through in terms of what social landlords can do to help move out of temporary accommodation. As well, as I said, about filling in those supply gaps. So we know we haven't got enough 1-beds. We have considerable delays in rehousing larger families. Across Wales, we've only got 5,000 social homes that are 4-bedroom or more. Those families have tended traditionally to go in the private rented sector because that's the only place they can find properties, but actually that's where they've got huge instability in terms of being able to afford or being evicted. And also accessible homes. We find that people who need additional adaptations or wheelchair accessible properties unfortunately tend to be staying in temporary accommodation longer because of the shortage of suitable homes for them to move on to. That's kind of the people stuff. One thing we talk about is national action. So if we think about the heyday of council house building, and we're not talking council house building now, we're talking social landlords because we have our housing associations in the mix as well. But in the heyday of council house building, the scale and the pace of everything, we're just not seeing that. And there's so many things getting in the way in terms of land supply, the planning system, not having enough construction workers, the cost of materials. And we kind of make the argument that national action to be doing that more at scale would help to break down barriers as well as bringing savings into the system. This isn't new. We had the Welsh Development Agency, we have the Development Board for Wales. We have powers within government to do land assembly on a big strategic basis or in a smaller basis in smaller communities. But at the moment, that call for action is sitting with individual social landlords or local authorities who are already stretched. I mean, even to do a CPO on a piece of land is a hugely, hugely time-consuming and very specialist piece of work. Compulsory purchase. Compulsory purchase, sorry. Order, yeah. We feel that there's much more that could be done at a national level by Welsh Government. And when I say done, I don't mean just you should be doing that, you should be doing that. Actually physically doing things, assembling land, doing some of the practical stuff to do stuff at scale. One of the final ones we talk about is it's not actually about building new. We're not going to get out of our housing emergency by building new alone. We recently did a report working with Housing Justice Cymru looking at old churches and chapels across Wales and the potential for them to be turned into social homes. If we can crack places of worship with all their listed building consents and all the other pieces that come with them, then actually that opens a whole discussion about all the unused buildings in our communities, the banks, the things that the local authority might be disposing of because they've remodelled the school service and that sort of thing. There is lots of potential in our existing building stock, as well as using up the embodied carbon, but more importantly, not allowing
properties need a purpose. If they don't have a purpose, they will decline and have a negative impact on the community. What better way to bring them back into use than to actually provide homes for that community? The last one we talk about is just needing more money. And record levels are going into something called social housing grant, which is the main capital money that social landlords use. However, that money at the moment is not ring-fenced on social homes. It also goes into things like low-cost home ownership. And okay, there is a place in the market for all the different affordable models, but given the record numbers we have got who would really benefit from just having a social home, we feel that there ought to be some prioritisation at this point. There are also lots of innovative ways of getting new money, borrowing powers within Welsh Government and within local authorities. I've been working in housing for far too long that I'm becoming that grumpy woman on the side that actually we've been talking about this for years. We've been talking about a lot of this stuff for years, but it's just not happening at the scale and the pace that we need it to. And unfortunately, I sit in places like this and the sessions that we had yesterday and thought, if somebody that's in temporary accommodation with their children heard all these discussions that we have year on year on year, but don't necessarily make that huge impact, and we pat ourselves on the back that we've managed a few thousand homes, it's not enough. Cytuno'n llwyr efo ti, Wendy, ag dwi ar y pwyllgor tai a Llywodraeth Leol yn y Senedd, a da ni wedi bod yn edrych ar broblemau rhwystra sydd na mwyn darparu mwy o dai cymdeithasol, i gynyddu'r cyflenwad o dai cymdeithasol. A mae rei o'r heriau, yr union Bethaw ti'n nodi ydy be mae'r pwyllgor seneddol wedi nodi. Mae'r adroddiad yna wedi mynd i Llywodraeth Cymru. Maen nhw wedi derbyn rhan fwyaf o'r argymhellion. Ond yn anffodus, gynnau ddim ffydd bod nhw'n mynd i weithredu nhw. Dyna'r broblem. Dydy'r ewyllus gwleidyddol ddim i weld yna i wirioneddol afal yn y broblem yma ac i yrru y newid da ni isio. A dwi'n cytuno, mae'r ffocws angen bod ar adeiladu mwy o dai cymdeithasol. Yn rhan o hwnna hefyd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig meddwl am yr stigma sydd yn gysylltiedig efo rentu yn gymdeithasol ac a gwarad o hwnna, achos dydy'r stigma yna ddim yn bodoli mewn gwledydd yn Ewrop. Mae rentu yn ffordd hollol briodol o fod yn byw yn bywydau. Felly mae eisiau meddwl o ddifri am hynny. Ac mae y pwynt wyt ti'n sôn amdano fo Llynos, agwedd cymunedau tuag at dai cymdeithasol newydd. Y ffordd dwi'n credu i drio cael gwell dealltwriaeth gyn y gymuned ydy bod y gymuned yn cael ei chynnwys o'r cychwyn cyntaf yn y broses o adnabod beth i anghenion tai ar gyfer y gymuned yna, drwy'r asesiadau sydd yn digwydd, ond falle bod nhw ddim yn digwydd ar lefel digon lleol ac yn tynnu digon o bobl i fewn iddo fo drwy'r cyngor gymuned ac yn y blaen. A wedyn bod y gymuned hefyd yn deall bod yna angen yn y gymuned ac yn mynd ati'n fwriadol i feddwl, reit, pa diroedd neu pa hen gapal neu hen eglwys fysa'n addas ar gyfer rwan cynnwys mewn cynllun datblygu lleol. Ac yn y ffordd yna, wyt ti o leia wedyn, ti'n dechrau cael gwell dealltwriaeth gen y gymuned yn y sefyllfa. Dwi'n mynd dweud, da ni dal yn mynd i gael pobl yn mynd i fod yn gwrthwynebu oherwydd colli golygfa neu beth am fod yn onest oherwydd snobyddiaeth. Mae yna llawer iawn gormod o snobyddiaeth yng nghlwm efo gwrthod caniatâd cynllunio ar gyfer tai cymdeithasol. A mae rhaid i ni fel plaid arwain a mae rhaid i ni fod yn darbwyllo pobl bod ni isio gweld pawb yn gallu byw bywydau cyfartal ac osgoi y problemau da ni wedi glywed gyn Elen o'r math o fywydau mae gormod o bobl yn y cydwladwyr ni yn o'r adioddau. Da ni rwan, fi di llefarydd tai a cynllunio'r blaid wrth gwrs ynde,
Da ni'n y broses o ddatblygu yn polisia ni ar gyfer y manifesto 2026. Da ni wedi cyhoeddi 2 adroddiad yn barod. Maen nhw ar gael ar-lein. Os da chi jyst yn googlo Sian Gwenllian a cyhoeddiadau, mi ffeindiwch chi nhw. Mae yna un adroddiad, yr un cynta, yn deud y bydda Plaid Cymru yn o blaid rhoi'r hawl i gartra yn rhan o gyfraith Cymru. Be sydd yn fwy sylfaenol na hawl i chi gael to i'ch pen. Mae'r adroddiad yna hefyd yn edrych ar rentu teg yn yr sector preifat, a mae o hefyd yn edrych ar broblemau fforddiadwyedd mewn cymunedau gwledig. Mae'r ail bapur sydd newydd fynd ar-lein yn trafod yr heria efo cynyddu y cyflenwad o dai cymdeithasol, ond mae o hefyd yn cynnig atebion, yn cynnig ffordd ymlaen i gael gwarad ar rei o'r heria yma ac i wirioneddol symud cyflymder ar hyn. Ac un o'r polisia ydy sefydlu endid hyd braich unos, fydda yn gyrru yr agenda yn genedlaethol, ond yn gweithio efo'r awdurdodau lleol a'r cymdeithasau tai ar y delivery ar y lefel lleol, ac efo yn amlwg adeiladwyr lleol yn rhan o hynna i gyd hefyd, ond yn gallu gweithio ar y lefel cenedlaethol yna i adnabod tiroedd, i ddefnyddio pwera, gorfodaeth, pryniant gorfodol, ac i greu yr strategaeth gywir da ni angen yng Nghymru. Mae hynna i gyd ar goll ar hyn o bryd. Sgyn Llywodraeth Cymru ddim strategaeth tai. A mae hynny'n gwylydd o beth. Ac dyn nhw ddim hyd yn oed yn gwybod beth i hyd o lled y broblem, a dydyn nhw ddim yn fodlon. Un argymhellion y pwyllgor oedd i gynnal arolwg tai cenedlaethol, mwyn gweld yn union pa fath o beth yw'r anghenion ar lefel cenedlaethol, sydd wrth gwrs wedyn yn wahanol i'r anghenion cymunedol falle. Ond dyna lle da ni wedi gyrraedd efo'r gwaith o ddatblygu'r polisi. Ac dros yr wythnosau misoedd nesaf yma, mi glywch chi lot mwy am hyn. Da ni'n gweithio ar drydydd polisi ar y funud, sydd o gwmpas uwchraddio y stoc tai sgynnon ni'n Nghymru. Ddim just y stoc tai cymdeithasol, ond sut da ni'n gwneud yn cartrefi ni'n fwy clyd, a sut da ni'n dod â biliau ynni i lawr mwyn helpu pobl yn yr argyfwng costa byw. Felly mae yna drydydd darn o waith ar y gweill ar hyn o bryd. Ond gobeithio bore yma rwan, mae'r amser di'r hedfan. Rhyw air bach sydyn, jyst i gloi falle Llynos, Elen, Wendy, a wedyn, da ni wedi gorffen y sesiwn. Ie, dwi'n meddwl bod y broblem yma'n berthyn i ni gyd. Dwi'n meddwl un peth da ni wedi methu ydy bod cael pobl yn cymunedau ni'n byw yn cymunedau ni'n creu cymunedau hyfyw. Felly mae datblygu tai actually wneud cymuned sydd llawn bywyd yn rhoi disgyblion mewn ysgolion ac yn neud, felly mae o'n beth da i ddatblygu mewn pentrefi achos mae o'n rhoi cymysgedd o oedran i'n cymunedau ni ac yn y blaen. Felly, a mae o lawr i gynllunio lle hefyd a sut mae rhywun yn creu gymdeithas na sy'n gytbwys hefyd. Felly, mae o'n beth fysa'n gallu cael datrysiad ehangach mwy na digartrefedd hefyd. Elen? Chi'n llygad eich lle Sian yn dweud bod angen yr ewyllus gwleidyddol yna. Mae rhaid i ni cael hynny. Mae rhaid i ni gael y commitment i tai yn yr un ffordd i ni'n cael ei iechyd ac addysg. Ni angen llywodraeth dewr i wneud hyn. Os gallai wedi un peth wrth llywodraeth presennol ac unrhyw llywodraeth yn y dyfodol o rhan y sector tai eich polisïau tai, dwi'n newid i'r Saesneg, go big or go home. Achos fel mae hi ar hyn o bryd, go big because far too many of our people, ein bobl ni, far too many of our people have nowhere to call home. I'm not sure how I'm meant to follow that one, to be honest. Big. I think it's
following on from what Ellen said, it's not forgetting the people stories in all of this. So often we get hung up with the policies and the politics and the numbers, and actually it's the lived experience stuff. It's the really focusing on what we're trying to achieve here. I'm excited, but not excited at the same time. My next piece of research is looking at the impact of temporary accommodation on children and their families. And for me, that's a piece of housing research which isn't actually about housing. It's the impact on housing and everything else. And when you hear about there's an organisation called Play Wales, which is all about getting children to be outdoors more, do more play in their lives. They've had to put special packs together, or felt that they needed to put special packs together for families in temporary accommodation. Packs that can be packed up quickly and easily, that aren't going to cause a lot of mess. We shouldn't even be needing to think about that. And throughout these discussions, if you can do one thing, Sian, it's keeping that people message running all the way through it. Because as soon as we start talking about bricks and mortar, not that it's even bricks and mortar anymore, it's modular construction of all sorts of things, we go into that construction houses world, and it's not about houses, it's about homes. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr ti Llinos, diolch I Elen o Shelter Cymru, diolch I Wendy, ac diolch I Bevan, Sefydliad Bevan am drefnu yr panel yma bore yma. Trafodaeth bwysig iawn, dwi'n meddwl bod chi'n cytuno, gynnwch chi gymeradwyo'r panel. Diolch.